Benim ismim Abdurrasul Şemşidin. Ben dini özüp itibariyle 15 yıl oldu. Ben Müjdat Naimiz Çoğu Cemiyeti'ndeki imam hatibi. Benim o bizdeki mesleğimizdeki böyle aramları. Buraya günümüz olsa 1800 kvadrat metreden artık. Bana bu bizdeki mesleğimizden çok zal, dini faaliyet yaparken çok zal. Bana milli üslupta yaxşı düzelgen. Buna işige komitiyor. Har o'rnatilgan yozliqda mushunday yaxshi sharoitga ko'z yumganlik buningga ig'vogarchilik topqatgan. Bizning islom dinimiz bo'lsa tinchlik, xotirjamlik, kam qo'saqlikni tashabbus qiladigan din. Biz bu yerda intayin xotirjam, baxtli yashayapmiz. Keriya noyisidan diniy zot Abuz Isamni bilaman. Men Şinjan Keriyada tug'ilib o'sgan. Şinjanda biz Müslüman namazının dini itiqat erkinligimiz to'liq kafolatga ega. Şinjandagi har millat Müslüman namazı dini aqidalar va an'anaviy urf-odatlar bo'yicha normal elib beriladi. Turli dini tarixlarning hammasi butunlay shaxsining orzusi bo'yicha bo'ladi. Azaldan hech kim aralashmagan yoki cheklanmagan. Xudo viloyati Lobnayasi Charbag'yasi ayolsa ekan saymasni imomizda tursin to'xta. Çünkü şikalığı kipetimidu. Bizge anda deyişi xata. Xattığa çıkıp geldi mene anda deyinge. Bizden turmuşumuz yaxşı mene hazır. Yerten eski çıdamlı qıp sölündü. Anda burun qıday sekti tamak etib bilmeykiniz. Aşkanılmışında yarım sölünüp geldi. Hazır önüşüdürlam tamak etib yetiniz gaz qalap. Şenmisanlı kişi kürap bakılı mağla boğmuşsan. Köylü benim ama bizden aşkanımız pakizler ısıl tabak etip yetimiz bandı kıdağında seklanı çıkıp ama mülcimiz beni kaçan giysek ısılsı çıkıdı yuyun takma ısılsı teyye kaçan giysek müdür olan bulalım beni aşağı etimiz yaxşı ama imam han ürünümüz beni imam kıyası korkmaya başladı doktor pakizler önümüz müslüman resmi pakizler